Мында очередьтер. Пока турчазың, сен доступ тимеен. Альбина Васильевна, дорогие наши, здравствуйте. Мы очень давно-давно знаем друг друга. И я так рада, что именно в Союзе писателей пришёл человек такой креативный, позитивный, такой, в общем, самобытным творчеством. Это здорово. И с приходом тебя появилась, знаешь, надежда. У нас много было каких-то таких волнистых дорог между Домом литераторов и писателей. А сейчас, дай Бог, что мы начнём понимать друг друга, такое толерантное отношение начинается. Поэтому пусть нас всегда вот... Ой, вот это тебе пока. Это такое чисто от Лиги хакасских женщин. Такое, все они такие у вас творческие, а мы такие просто женское там, такое красивое, хорошее. Поэтому, аарлығ Альбина Васильевна, мин ӧрінчем синің килгеніңе, сағынчам, хырыстабыс паза пістің ікі турада полбас, сағынчам, піс чахсы чуртирбыс, аннаңар ізенчем пу хынысха, пу чӧрістерге пістің кӧп тоғыс апарарына. Хайди даа пістің общественный организациялар чӧпті тоғын сыхтылар. Ол хайдағ-да ізеніс пирче, паза ӧрініс. Мында пістің Лига хакасских женщин мында сағаа алғыстасча. Ізіг чӱребістең піс сині алғыстапчабыс, Альбина Васильевна. Сірернің тӧреен юбилейный кӱніңернең поғдархапчабыс піс сірернең. Паза улуғ тоғыс апарчатхан ӱчӱн, кӧп паза хакас литературазы чарыхха сыхчат, палаларға хайығ салчатхан ӱчӱн. Альбина Васильевна, хазиңар пик ползын, чазыңар узах ползын, иткен нимеңер илбек ползын, чайааныңар пӧзік ползын.